Hallelujah, amen. Insung mi ngaite ho, leiset a kile kit ding chu hite jong leu hen, tuni chan geiya insung mite kitilkhouto thei ding le athu a kihoulim khom thei dinga damna, chule phat pha eisempeh uva, Titus bung 2 chang 13 in asei bangin, Pathen lenchungnung le eihuhhing uva Jesu Christa chu loupina le lalna jouse chang hen lang, eiho anungjui atahsan chate, ama a kona athugil hetdoh theina le alhagao a lhim jingna le thutah a kipumkhatna chun ama minin eiumpi jing u hen lang. Tulaijin natna kidang tah mi jousen ahet, coronavirus itiu ham, ahiloule COVID-19 atiu ham. America President pa vang chun China virus tin jong asei e. Eiho hin seileu hen tahsan chate hin vannoi leiset virus iti diu ahi. Ajeh chu vangam a ana um talou ding jeh in. Hiche natna kidang tah le natna khel tah hin vannoi leiset insung tamtah hin kana le lhisona asemdoh in, lunghelna le lungthom haona asemdoh tan. Mi tamtah in aboipi in insunga, houbung jousen jong aboipi in, government geigei in jong aboipi tan. Tuni chan gei hin imu uvin ihe uvin, ahinla, labolpa chun leiset hesoh gentheina te hin pamel neimusah e ati bangin, mi tamtah in pamel muna, Pathen hin hetdohna le athina le vuiya aumna le athokit kikoppi theina thuguh geiya hin mudoh theina ahin nei ding hi kinep a umin, amavang Pathen holdan hi jat chom chom a umin, abangin vangam a dinga genthei hesoh thoh talouna, natna hi le gao um talouna, gal le tol um talouna, tonsot khopi lhun theina ding chun Pathen ahin hol in, amaho ding vang chun Pakai Pathen chu naichan a um jin, ahol ho anga chun ama akiphong jin. Matthew bung 7 chang 7 na chu imu uvin, hol uvin, kiu uvin ati ho jouse hi leiset thil ahipon, vangam mi jousen amu theilou, mi jousen ahetdoh theilou chu hol uvin lang hileu chun namu diu, kot kiu leu chun akot chun nakihonpeh diu ahi, ati ahi. Amavang leiset thila ama ngaichat ho suhbulhingna ding, anopna lai jeh a thi ding kicha maimai ho, hiche jeh maimai a Pathen kou kou ho, nat hesoh genthei ding le thi ding kichatna man maimai a Pathen kou kou jeng ho dinga chu aphatchomna umlou ding ahin. First Corinth bung 15 chang 19 chu ivet le, tuhin lai damsung ding jenga Christa chu kinepna nei ihiu le mi jouse lah a khoto um pentah ihi diu ahi, ati ahi. Hijeh chun insung mite ho, nat hi le gao le thina ho hi itobang in kicha jong leu hen hung lhung thotho ding ahi. Tun tekah khat in natna kidang tahtah leiset a, corona hilou adang dang jong, cancer, TB, ahilouleh natna kidang tahtah aum tan. Hiti ho jouse hi Pakai in asumang thei e. Chuteng le thina thei gal le tol ahin, abonchan Pakai in alahmang thei a, asuhmang thei sohkei ahi. Ahivangin sumang tahbeh jeng ta jongle nang le kei hi ithi thotho ding ahi. Ipi jeh inem? Eden a chun Pakai Pathen in Adam koma ana seiyin, thu angailou nung chun, nang hi leiset a kila nahin, leiset a nakile kit ding ahi, tia thulhuhna ana sem ahitai. Ama chilhah ho le ama a kona hung kikhai lha ahi jeh uvin, ama chunga thil hung lhung chu eiho chunga jong tuni chana hi lhung thei, lhung ahi, ti chu imu uvin. A ipi chu hijongle Pakai Pathen in hitobanga thutepna ana sem tah jeh chun, Hebrai mite koma lekhathot thong chun, bung 9 na chang 27 a chun, hiti hin akisun in ahi. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutan hung um ding chu gotsa ahi, ati ahi. Mihemte chu khatvei thi teitei ding, chujou tengle thutanna chu gotsa um ahi, atin. Hijeh chun thina ho hi kichat ding hilouvin, Leiset a natna hi le gao le gal le tol ho hi kichat ding hilouvin, kicha jongleu hen phachom lou ding ahin, kichat dinga thilpha chu hung thodoh kit teng le thutanna um ding ahi. Adam jeh a ithi diu ahitan, Christa jal a itho kit diu ahi, ti chu Bible a imu uvin. Hibanga chu ihung tho kit teng ule themchang ding loi um intin, themchang lou ding loi um ding ahi, ti chu imu u ahi. Daniel bung 12 chang 2 na chu ivet na ahile, chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou untin, abang bang chu tonsot hin kimlou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding le vetsehna um dinga hung thou diu ahi, ati ahi. Tonsot hin kimlou chang dinga hung thou loi um intin, abang chu vetset set um ding gunsehna hung thou diu ahi, ati ahi. Hiche ho lah a pankhah ding chu itijat joh diu ahi. Tulai a natna hi le gao ho le gal le tol ho sanga ikichat joh diu chu, themmo changa hung thokhah ding chu ikichat diu ahi. Ipi jeh inem, nikhat nini, lhakhat lhani, kumkhat kumni a ding ahitapon, tonsot a amei jong thilou ding, amihem jong kithi dehlou ding, gim genthei thoh a chu umkhah ding chu tijat um kichat ding ahi. Hiche lai muna chu iji ichate alut khah ding chu ga ngaito tenguvin, koiham athoh jou ding a. Mun gamla thima iga kikhen a, lhakhat lhani kumkhat ho tobang iga kikhen a ahijongle, iji ichate akingaijin, insung mi nu pa, isopi i u inao akingaijin, ichangseh a ipi ham atui khat ineh jongle insung mi akigeldoh in, chomkhat ikikhen jongle kingai, insung mite chu. Tonsot tonsot a meidil lah a kagil akel e, kadang achah e. Iloinu aum ding, koiham athoh jou ding a, chate aum ding, koiham athoh jou ding a, ipa aum ding, anu i um ding, isopi i u inao aum ding chu koiham athoh jou ding a. Hiche chu ahi kichat ding pentah chu. Hiche jeh chun insung mite ho, tuni hin nakom uva, ahiloule ilah uva, Pathen thua kihoulimna themkhat neileu hen ti kanomin. Hiti jeh chun ipi hijongle Pathen thu gasimdoh u hitin, phat chomcha khat ikihoulim khom diu ahin, eima eima chang cheh dingin Pakai koma lunggel kihonna dingin taona kiman u hitin, Pathen thu ngai u hite. Jeremiah bung 6na chang 16na. Pakaiyin hitin aseiye, lampi dunga ding uvin lang, chule veuvin lang, lampi lui ho chu dong uvin, lampi nom khat tou auma le chea chun cheuvin, chuti chun nalungthim u kicholdo sah un, amavang chea chun che ponge ti da uvin, ati ahi. Hiti chu akhatna hintin, anina a dingin, Isaiah bung 1na chang 27, Pathen thu ngai kit u hite. Thu adih a akitan teng Zion lhatdam chang intin, asunga cheng adih a lungkhelte chu kilhatdoh diu ahi, atin. Chule athumna a dingin Pathen thu ngai kit u hite. Galatia bung 1na chang 8na chu, keihon kahung hil u kipana thupha hilouva, thupha chom dang khat hung hil a um le, keiho hiuving lang, vana vantil ho lah a khat hijongle sapset chang hen, ati ahi. Hiti ahi chun insung mite ho, hilai kah chun Pathen thu phat chomkhat gave khom leu hen phantin. Lampi lui ho chu veuvin lang dong uvin, ati ahi. Hiche lai chu lampi lui chu ivet na ahile ngaidan khat hung peng intin, amavang nangho ngaidan a chun thulhuhna sem hih uvin tina ahi, dong uvin ati jeh chun. Mi thilbol himhim hi ivet na ahile, eima a jong ngaidan ahung peng in, ahivangin ingaidan pa a chu order kipe theilou, hiti hiti hin bol in kiti theilou ahi. Tekah khat in tun bazar a gache in lang kengkoh khui ho maimai aneopen gave jongle chun nangaidan hung peng intin. Hiti lam joh hun khui le nal jo ding, ahiloule det jo ding, ti ham khat nangaidan hung peng ding ahin, ahivang hiti hin bol in nati theilou ahi. Aman athu thu a abol ding joh ahi. Chuteng le thihkheng ho jong chu tobang ma chu ahin, thihjop ho jong chu tobang ma chu ahin, thingthem bol ho jong chu tobang ma chu ahi. Hibang chun Pathen thu jong hi ivet diu ahin, lamlui ho chu. I ngaidan u jat chom chom in hung kilang nan tin hijongle eiho ngaidan a chu thulhuhna i sem louna diuva dong uvin ati ahi. Hijeh chun akhatna a dingin cheptan thulhung hi lamlui hi veu hite. Genesis bung 17 na chang 24 na chu i vetna ahile, Abraham cheptan Pakai Pathen in thu ana peh chu i mu uvin. Hiche lai chun, hiche masang chun Mesopotamia gam a hin Abraham te hi ana cheng uvin. Mesopotamia gam kiti chu milim kihouna gam ahi jeh chun, Pakai Pathen in ama tailou, leiset a hihen lang, van a hihen lang, twikhanglen noi a hijongle Pathen dang hou dinga mihemte chu eiphal lou jeh uvin, Abraham chu Pakai Pathen in akoudoh tan, milim kihouna gam a konin. Genesis bung 12 na chang 1 a chun hiti hin akisun in, na phung na chang, na gam leiset, chule na inkote hin dalhan lang, kateppeh na Canaan gam hin jon in ati. Hiche ni chun Abraham aboi pon, kati chu Canaan gam chu hoilang ham tin jong aboi pon, kalhunna dinga bhara ijat ngai ding ham, ahilouleh ijat kaneh a kadon a ijat kasuhmang ding ham ti jong aboi pon. Ajeh chu akoupa chu Pathen ahi ti ahet chet ahi. Pathen a chu ima jouse i ngaichat ho jouse hi um soh kei ahi. Johan bung 14 chang 6 chu i vet le, kei hi lampi thutah chule hinna chu kahi ati ahi. Lampi ahi a hinna chu ahi tah le ipi adang ngaicha em? Ama a chu kinem a, ama a chu kingai a, alung pumpi ama a chu angap a hung kipatdoh a, aumna adalhah dinga thu apeh chu amopoh joh ahi. Amopohna lenpen joh chu hin dalha nati ho jouse chu adalhah thei ngai ahi. Hiche lang joh chu aman akisah lunggimpi in, khulanga chena ding ho neh adon ding le achena ding lampi kiti ho aboipoi ti chu imu uvin, Pathen in asei bangin agam leiset ahin dalha tan. Anu apa, a insung mite ho ahin dalha tan. Aphung achang ahin dalhan ahung doh tan ahi. Ahung doh phat chun Pathen in ana ven ahile, tiute. Ama chu angailut ahechen tan ahi Pathen in. Akhatna a chun anu apa a insung mite sangin angailui ti chu ahetan. Hichepa hin a insung mite ho sanga kei eingailut joh jeh in kathu anin in ahung potdoh tai ati. Alunggel a Pathen in ahet ding ahin. Chule aphung achang ho jouse sangin keima eingailu jon kathupeh anit jo tai, ahin dalha tai ati. Chuteng le gam leiset ana kimanchahna lui ho jouse sangin jong keima hi eingai poimo jo tan, hijeh chun kathu ngai in ahung potdoh tai ati ding ahi. Hiche jeh chun Pakai Pathen in nang le kakikah a hi cheptan thulhung ahilouleh melchihna thulhung kakoi ding ahi atin. Nangma le nason nachilhah pasal hung peng taphot chu ni get ni le chepna tan ding hiche chu nang le nachilhah toh keima ikikah uva kakitepna hiding ahi. Atin, kitepna loupi tah cheptan chu Pathen in apeh ahi. Hiche jong chu akhang akhang a dinga apeh ahi ti chu Bible a imu u ahi. Hijeh chun, hiche cheptan thulhung chu Abraham chunga chun ana um tan. Chuti ahile cheptan lou chu Pathen nam deilhen ahipoi tina ahin. Chuteng le Pathen sepai hithei lou ahin. Pathen toh kikah a kitepna imacha umlou ahi ti chu akilang tan ahi. Ahile hiche chu imu dan u ahi. Akhang akhang a ding jong ahi jeh chun. Ahile, hiche chu eihon jong ibol uva pha hilou ham, itan uva pha hilou ham, hiti chu ahile. Ti chu ngaidan khat hung pengdoh thei tan. Ahile, ajon isei tauvin eihon imu uva ingaidan pau chu thulhuhna isem thei lou u ahi, dong uvin ati khel jeh chun idoh diu ahi ti chu isei tauvin. Hibang chun Pathen thu abul lang chu gave kit leu hen. Cheptan chu ahile Pathen nam deilhenna ahin, atan lou nam deilhen hilouna ahi. Cheptan chu Pathen toh kitepna ahin, cheptan lou chu Pathen toh kitepna bei mihem ahi. Ti chu imu uvin chule dehdeh in David vang chun Samuel khatna bung 17 chang 36 na chun Philistine galhatpa Goliath toh kisat dinga akigot ni chun leng Saul in ajadah in, nang nachapang behseh, naneo behseh, ama toh kisat dingin, ama toh kidel dingin atin. Ahivangin David in tin adonbut in, kapa kelngoi kachin lhah jin. Keipi bahkai ho le vompi ho hung jiuvin kelngoi hung man teng ule, kadel jin abahsam in kaman jin, akha kakah uvin kelngoi kalahpeh jin, chuteng le kathat ji tai, ati ahi. Ama jong khu hiche gamsa ho tobang bou chu hilou ham, hiche gamsa cheptan lou khu gamsa tobang bou hilou ham ati ahi. Hiche cheptan lou pa khu gamsa hitobang ho bou chu hilou ham tia asei ahi. Cheptan lou chu gamsa toh tekah ahi, David in vang. Hiti jeh chun itan lou uva ahile, Pathen toh ikah uva melchihna neilou te hidiu, asepai te hilou diu, achate hilou diu, anamlhen te hilou diu, chule gamsa jong ihi diu ahin, chuti ahi jeh a chu itan diu ahi ti chu ingaidan uva thil hung kilang thei jin. Ingaidan pao a thulhuhna isem theilou diu jeh in, Pathen thu mama ve kit leu hen. Isaiah, Pathen in ana manchah akam a chun tin ana phongdoh in, bung 28 chang 20 na chun, jalkhun chu kilhutna dinga chom behseh ding, chule ponsil jong kikhukhum dinga neo behseh ding ahi ati. Hiche umji chu, hiche cheptan chu aphat lai Israel te dingin ana dih lheh hen lang hijongle vannoi chitin namtin le phungtin changtin abonchan ahompoi ti chu imu u ahi. Cheptan chu Juda te dinga bou, ahilouleh Israel te dinga bou, kibol a kipe ahi ti chu imusa u ahin. Chule amaho lah jenga jong numei ho chu ahop kha theilou ahi. Hiti ahi jeh chun, hiche lai khang a chun, Canaan gam a ana cheng ho jeng jong chu, Canaan mi, Hevi mi, Jebus mi, jat sagi hat tah tah ana cheng uvin, amaho jong chu khatcha ahop lou ahi. Vannoi leiset a Israel Juda mi hilou ho jouse chu khatcha ahop lou ahi. Hijeh chun, jalkhun chom kilhut theilouna toh tekah in, ponsil neo kikhukhum theilou. Asil kha jousen ihet diu ahin, phalbi laitah a ponsil neo kisil kha chu, keng lang ahom le, luchang lang hom lou, luchang lang ahom le, keng lang hom lou, imutna umlou di jan khovah ahile, ichanga kidel khovah ahile hi. Hiche chu aboina ahi. Hiche chu toh tekah ahitai. Hiti chu ahin. Chuti ahile, achuche Pathen nam deilhen hina le, asepaite hina le, anamlhen hina chu la, ibol lou uva kho ahin, bol ding itiu le la, hita chu Isaiah in kama ama mama Pathen mama in asei kit ta ahile, ilo diu hitam, ti chu lunggel boina hung lut tan. Hijeh chun Pathen thu mama mun khat ve kit leu hen, Colossia bung 2 na chang 11 na chu, 12 na gei chu ivet na ahile, ama a chu khut a hilou a cheptan nahiu ahi. Ama a chu khut a hilou a cheptan nahiu ahi. Khut a kitan pa chun hop jou lou anei jeh a chu sunggil a cheptanna, sunggil a cheptan Pakai Jesu Christa min a baptisma chan chu eipeh u ahi Pakai Pathen in ti chu imu uvin. Galatia bung 3 chang 27, 29 gei chu ivet le, Christa Jesu a baptize chang chengsen Christa chu kivon u ahitai. Amaho lah chun Juda mi, Greek mi aumpoi, so le so lou aumpoi, numei le pasal jong aumpoi. Bonchauvin Christa chun pumkhat ahitau. Christa nahi jouse uva Abraham son nahiu ahi. Thutep dungjuiya goulo ding jong nahiuve ati. Hijeh chun hiche umji chu, Christa Jesu a baptize chang chengsen Christa a kivon u ahitai tile, vangam akoh tan Christa a kivon lou chu vangam a lut theilou ahi, van golvah loupina a chu golvah von chu inei lou le kilut theilou ahi ti chu Pakai in jong example eipeuvin imu uvin ahi. Von kiti hi athupi lheh jeng leiset a jong hi. Leiset a michonse ngen i um u ahin, michonse lah jenga nang jong kei jong chule midang dang jong michonse, chonsetna gam a um ihiuvin. Hiche chonsetna gam jenga jong sagoh keuva michonse ho maman eimu ding jong chu inop lou ahile, van khopi a mitheng ho mu dinga sagoh keuva galut chu jachat um chungnung lut thei jong hilou ahi. Avan golvah von beiya chu koimacha lut jong lut theilou ahi. Chule mongin von hi athupi behseh jengin tahsa jong lhagao a jong. Leiset a jong hin nungah hoi tahtah ho le gollhang hoi tahtah ho khu ve leu chun, avon jeh uva hoi ahi, tileu hen kisei khel lou ding ahi. Ijeh inem, avon jeh a hoi ahilou le, avon jouse u khu kiladoh le, itobanga mel hoi, itobanga mel pha hijongleu, ahoinau um talou ding ahi. Mihao in jong migenthei in jong von hi anei ahin, miching le mingol in jong von chu inei dan kibang soh kei ahi. Hiche chu ichonset u akilah louna ding, mihon amu louna ding, ijamo min amu louna dinga von kinei cheh ahi leiset a jong. Hibanga chu Adam chonset ichung uva akilah kit talou dinga chu Christa chu ikivon diu ngai ahi ti chu imudoh thei uvin, anina a Juda mi Greek mi aum tapoi ti ahi. Masang chun Juda mi le Greek mi aumin cheptan ana bol lai u chun Greek mi ho chun atan lou jeh uvin Pathen nam deilhen ahi thei pon, Pathen sepai te ahi thei pouvin, asing pen, athem pen ana hi jongleu. Hiti chu ana hin, Juda mi Greek mi chu tui jong ana kidon to lou, insunga jong ana lut to lou ahiuve. Amavang Christa Jesu a baptisma in chan phat uvin, Juda mi Greek mi aum tapoi, chidang namdang aum tapoi, kol le vai aum tapoi, Christa a chu abonchauva pumkhat ahi tauvin, numei le pasal jong aum tapoi tin, numei le pasal ana um ahi chule masanga chu chep atan lai u chun cheptan thei aumin, atan thei lou aumin, hiche lai jeh a chun ana kikhel uva ahin, Christa Jesu a sunggil cheptan a baptisma hung chan phat uvin vang, numei jong achang thei tan, pasal jong achang thei tan, bonchauva Milong Chiru kiti talou, Assamese, Nepali, Adivasi um thei talou, bonchauva Kuki hihen lang, Hmar hihen lang, Lusei hijongle, bonchauva Christa chu pumkhat ihi diu ahi, ti chu akilangdoh thei jin. Christa chu pumkhat nahiu ahitai tin, tunia ikipumkhat nau hi Christa hinam? Ahilou ngeingei le, Christa adihtah a baptize chang lou, Christa phatecha sunggil cheptan lou ihi kha diu ahi. Christa a nahi jouseuva chu Abraham son nahiuvin, thutep dungjuiya goulo ding nahiuve. Hiche Christa a chu dihtah a lunghei mong monga sunggil cheptan ihiuva le Abraham son ihiuve. Abraham son ihinau chu iti ilo diu ham? Abraham Pakai Pathen akou banga eiho jong eikou u ahi. Abraham ana kou chu agam leiset dalha ding le aphung achang le a insung mi dalha dinga Pakai Pathen in akou ahi. Hibanga chu nang le kei jong eikou lhon ahi. Hijeh chun Christa ngailutna lut jousen aphung achang adalhauvin, agam leiset akimanchahna adalhauvin, a insung mi sanga Pakai angailut ahi ti chu imudoh thei diu ahi. Hijeh chun tun ngaito te, i insung uva hiche gam leiset dalhahna um nam? Ahilouleh insung mi sanga Pathen ngailutna chu insung miten inei soh kei nauvem? Kachaten jong kei sanga Pathen angailut nauvem? Kaloinu anu sanga Pathen angailut joh nauvem? Ken jong kacha le kajite sanga Pathen chu kangailut joh, Pathen in ahet naem? Ti ho hi kikhol angaijin. Chuteng le gam leiset in ikimanchahna lui chu Pathen a ilut masang uva ina neh ina don ho le lungthim phatlouna ho jouse, lam phatlou a ina chen ho jouse chu abona idalhah soh kei u hinam? Chuteng le phung le chang idalhah nauvem? I insung, i houbung sung, chuteng le i nam sung hi veu hite. Phung le chang dalhah lou jeh, ahilouleh gamlui dalhah lou jeh, insung mi ingailut pen sanga Pakai Pathen ingailut lou ngeingei uva le insung u jong chamna umlou ding, houbung sung jong, chule nam sunga jong umlou ding ahi ti chu imudoh thei uvin ahi. Hijeh chun lampi lui ivet masat pen uva, idoh uva, eiseipeh u chu, cheptan chu akhang akhang a dinga Pakai in ana pe ahi jeh in suhmang thei ahilou jeh in, khut a kitanpa chun la hop jou lou anei kit jeh chun, vannoi chitin namtin hop thei ding le akhang akhang a che jompi jing thei ding chun sunggil cheptan in akhel tan ahi ti chu eiseipeh u ahi. Hiche chu ilungthim u ikicholdo sah uva, hichea chu che pong kate, um pong kate, iti lou diu ahi ti chu Bible in eihil dan u ahi. Le lampi lui anina, danthu Pakai Pathen in ana pe in Mosi chu Deuteronomy bung 5 chang 1 na kona chu ivet le akimu in ahi. Hiche danthu peh chu hinna ding le themchanna dinga Pakai Pathen in ana pe ahi. Ahi jeng vangin la Israel te chun ipi iti sei uvem, themchanna dinga kipe, hinna dinga kipe chu themchanna in le hinnan ana mang thei pouve ti chu imu u ahi. Rom bung 7na chang 9, chang 10 na chu gah ve temu hite. Pathen thu gah sim u hite. Masang lai chun danthu umlouva ana hing jing kahin, chuche thupeh ahung um phat chun chonset chu ahing doh kit in keima kathi tai. Chule hinna dinga thupeh chu thina joh in kana nei tan ahi. Ijeh inem itile chonset chun agom komcha atohkhah jeh a thupeh a chu eilhep lhah a, hiche chun eitha ahi, atin ahi. Themchanna ding le hinna dinga thupeh, ahilouleh thusom ana kipe chu Israel ten themchanna le huhhingnan ana mang pouvin, chonset punnan ana nei tauvin ahi. Masang chun danthu aum masang chun ana hing hing a kahin, Hiche thupeh ahung um phat chun keija um chonset chu ahung pongdoh in, keima kathi tai ati ahi. Hiche umjeh chu ipi ham? Jon bol hih in ti thupeh aum masang chun, jon bol ho jong chu themmo chansahna ding dan thu umlou ahi. Gucha hih in jong chutobang ma, mi seise hih in chutobang ma, tolthat hih in chutobang ma, Pathen dang nanei lou ding ahi, Pathen dang nei hih in ti jong chu chutobang ma chu ahi. Adan thupeh chu hung lhun kahsea, dan thu umlouna chu chonset umlou ahi. Dan thu chun aseipa chu init loule hiche dan thu chun eimat ahi. Gucha hih in kiti chu, ihet nunga iguchat le gucha hih in kiti thucheng chun themlou eichan a eimat ahi. Hijeh chun hiche thupeh aum masang chun ana hing jing jing a kahin, thupeh hung um phat chun keija chonset chu hung umdoh in, ahung hingdoh tan, keima kathi lo tai. Thupeh chu thenglou ham, aphalou ham, atheng a theng, apha a pha, atheng le pha ji tile ken thina kanei ham? Hiche setna chun agom kom cha ahol kha a, thupeh a chu eilhep lhah a, ati ahi. Thupeh a chu eilhep lhah a chu phat na chu keima thina kana nei kha ahitai. Jon bol hih in ti lai chun, ti masang chun ana jong hen lang hijongle jon chu ipi ham ahet lou u ahi. Ahivangin jon bol hih in ti thupeh hung lhun phat chun jon bol khalou ho jengin jong jon hetdoh lonan anei lo tauvin ahi. Guchat ana bol khalou hon jong gucha hih in, mi nei thangse hih in ti ho jouse jong chu hetdoh lonan anei ngam tauvin, kei tailou Pathen dang nanei lou diu ahi ati geigei jong chun leiset a Pathen dang aume ti chu hetdoh lonan anei tauvin, Israel ten dan thupeh chu huhhingna dinga kipe, themchanna dinga kipe chu thina joh in ana nei kha tauvin ahi. Chuti ahile ingaidan u ahung peng tan, chutia hinna ding le themchanna dinga dan thupeh, ami Israel ana lhen masat te jengin bon themlou channa le thina anei thei ahile, eiho iti diu hitam ti chu ngaidan khat chu ahung peng kit tan ahi. Hiti ahijeh chun, chuti chu hi ahile, imu uva ingaidan hung kilang a kona chu idoh kit diu chu Pathen thun eihil dan u ahijeh chun, Pathen thu mun khat gave kit u hitin, gadong kit u hite tileu hen dih ding ahi. Rom bung 10 chang 4na hi gave u hite. Christa chu atahsan te jousen chonphatna amu theina dinga dan thu chaina ahi ati. Christa chu amu, atahsan te jousen ati ahijeh chun, tahsan hi ahung thupi kit tan. Assam, Karbi Anglong ka posting lai chun, upa khat ahung in, hung tou ve, hung tou ve pa, kana ti. Pastor pa, ken jong Jesu hi Pathen ahi ti katahsan ahi, ahung ti. He pa, iti natahsan ham kati le, katahsan ahi jeng e. Ahipoi, kadoh dan thil aumin, Solchah Paul jong chun katahsan hi kahe, ati ahi. Nangin jong sei ding themkhat beh nahet lou ham, natahsan dan chu kati. Asei dan jong kahepoi, Pastor pa, katahsan chu ahi jeng e atin, ahile chun ken jong kahet khamkham chun kasei pan tan. Christa tahsan kiti hi hiti hi ahi, he pa. Phat chomcha khat angai jin kati. Johan bung 1 chang 1na chun atil a thu um ahin, thu chu Pathen ahi ati ahi. Atil a thu um ahin, thu chu Pathen toh um ahin, thu chu Pathen ahi ati ahi. Hiche thu mu theilou chun Israel te ana lamkai. Mosi, Aaron, Caleb, Joshua te ho loi chun amaho chih vang le amaho them vang, amaho thahat vanga Israel mi lakh 6 chu ana kaihoi u hilouvin, hiche thu chun lamkai ho lungsunga na atoh a, thu asei a, Pathen thupeh chu ana nit uva, Canaan gamgi ana juilut u ahi. Sun le meilom in apuiyin, jan le meikong in apuiyin, agil u akil le manna apen, adang u achah le songa tui avoh putsah in, sa jeng jong angaichat louva mi alhapi. Ahivangin ama amu khapouve. Hiche chu thu kiti ahi. Hiche Israel te ana lamkai jing, ana kimu theilou thu chu Johan bung 1 chang 14na chun tahsa phen ahung peng tai ati ahi. Tahsa phen ahung peng a ahile Bethlehem ahitan, mihem hon anu Mary, apa Joseph. Mary le Joseph chapa ti loi aum tauvin, chule mi konkhat chun Pathen chapa jong atiuvin, chule mihem chapa jong atiuvin ahi. A ipi chu hijeng jongle, Pathen chu kikhel ti neilou ahi ti iheuvin. Atil a thu a um chu Pathen ahi ahile, tahsa phe a hung pen jongle kikhel lou ding Pathen mama hiding ahi ti chu athemgao ho lah a Isaiah hin ana he in, Isaiah bung 7 chang 14 na chun, naosen hung peng ding chu amin Emmanuel kisah e atin, Emmanuel chu ipi kitina ham ti Matthew bung 1 chang 23 i doh le, Mary le Joseph chapa jong ati tapon, Pathen chapa jong ati pon, mihem chapa jong ati pon, Pathen in ei umpi uve tina ahi ati ahi. Emmanuel kiti chu Pathen in ei umpi uve tina ahi. Amin loupi thangvah in um hen lang. Hiti chu ahi. Hijeh chun Jesu Christa tahsan kiti chu atil a thu a ana um Pathen chu mihem a hung ahi. Adam in chonsetna vannoi leiset pumpi ana khukhum tah jeh chun, Juda te chun kelngoi ho le bong ho thisan pouvin kithoi thoi jongleu, bong ho le kelngoi ho thisan a mihem chonset chu sop lheng hoi ahi talou jeh in, mihem thisan angai tan, mihem chu mihem mama thisan a kona kisop theng angai jin. Hijeh chun a mihem ho le i vetna le Adam sun chilhah ngen ihi jeh u le, chonset thisan ngen i put tah jeh uvin, van Pathen chun a van loupina jouse ahin dalha, mihem a hung kisem le, amel chun mihem mel pu jongle athisan chu Pathen thisan theng ahi bouve. Hiche thisan a chu i chonset nau jouse asop nom a mihem a hung peng ahin. Hijeh chun Jesu Christa hi atil a thu a ana um Pathen chu ngailutna jal a mihem a hung peng, Jesu hi Pathen chu ahi ti tahsan chu Jesu Christa tahsan kiti ahi hepa kati peh in. Chule hijeh chun Mark bung 16 chang 16 chun atahsan a baptize chang sohcha ding, atahsan lou vang themmo chang a um ding ahi ati. Tuni hin Jesu Christa hi Pathen ahina kicheh tah a helouva baptisma chang ho hi themmo channa ding ahung hi kha ding tijat um tah ahi. Amavang, Jesu Christa hi Pathen ahi ti kicheh tah a he a, tahsan a baptisma chang ho chu sohcha diu ahi, Lhagao Theng chang teitei diu ahi. Nalung hei diuvin lang chonset suhbei in Jesu Christa min a baptize chang uvin, chule Lhagao Theng kipena chan diu ahi ati ahi. Solchah bung 2 chang 38 na chu. Hiti ahi chun, Jesu Christa chu atahsan te jousen ati ve, atahsan dan isei tauvin, chonphatna kiti hi, chonphatna jat tamtah aum in ahi, vannoi leiset na hin, midih ho chondan, mipha ho chondan, masang laiyin Malvari khat toh kana kivop, Dimapur a Malvari khat toh kana kivop, mihao ahin, business kana bol khom ji lhon. Siki jong hi ahisap khel lou ahi. Mi apedoh ding ho hi, siki jong hi alep lou ahi. Ama joh joh chu milong ho tamtah in thing kahin poh ding ahi, chang kahin poh ding, kolbu thingthal kahin poh ding tin sum sang som som ala jiuvin. Alhem lhauvin ama sum joh chu athat jiuvin ahi. Mi chonpha ahi ama jong chu. Ahivanga hiche chu leiset a chonphatna ahin, Bible in chonphatna ati pa chu alhing jou poi. Chonphatna lah a chonphat chungnung pen tah chu ipi hiding hitam. Eden chonset jeh a vangam lut theilou dinga i um u ahi tua hi. Chuti ahile Eden chonset sop theng theina chu thil dang aumpon, kelngoi le bong ho thisan ahipon, Pakai Jesu Christa thisan ahi ti ihetauvin. Hichea chun amin ahung peh in, Matthew bung 1 chang 21 na chun, chapa khat nahin ding, amin Jesu nasah ding, amatah chun amihemte chonset uva kona ahuhdoh ding ahi ati. Pathen min atam atam ahi, thulhung lui thu a ana um laiya amin ho tam atam ahi. Ahivangin chu chu huhhingna dinga eikipe uva aumpon. Tekah khan Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah, El Shaddai, Joshua, Elohim, atam atam ahi. Ahivangin chu chu huhhingpu kitina umlou ahi. Tekah khan in Jehovah Jireh kiti chu Moriah lhanga Abraham in achapa chungchanga akhel dinga kelngoi Pakai in ana peh chu, aphat chan Pakai in ama kin ding akingaito e ti vetsahna a Jehovah Jireh ati ahi. Mosi in Jehovah Nissi asah kit in, gal eijohpeh chu Pakai ahi tin ponlap ahin tungdoh in, Pakai chu kagal jona ponlap ahi atin, Jehovah Nissi. Huhhingpu kitina umlou chule. Adang vang chu chutobang cheh chu aphat laiya mi masa hon amu dungjui le ahet dungjui a Pathen min ana sah u ahi. Jesu kiti vang chu mihem sah jong ahipon, vantil maimai jong ahipon, vantil ho lah a pipu Gabriel in amihemte kihuhdohna dinga Jesu ana sah ahi ti chu imu tauvin ahi. Hijeh chun Jesu Christa mina Eden chonset suhbeina baptisma ichan nau hi chonphatna chungnung pentah, chonkhahna iti diu ham. Eiho pao hi asei dan ahahsa jin, chonkhah, tohkhah kiti henlang le dih ding ahi. Hijeh chun Jesu Christa chu tahsante jousen chonphatna amu theina dinga dan thuchaina ahi, ati ahi. Nova kong sui in akichai pon, cheptan in akichai pon, Sinai thu som in akichai pon, dan thu ana pepa Jesu Christa a joh hi kichai ahi. Hiche chu akichaina ding chu Calvary a hiche thuguh chu ahung phum in, AD 33 a Jerusalem a chun ana phongdoh tan, hiche ana jui ho jouse chunga chu ama lhagao a kiphong ahi, ti chu imu uvin. Hiti ahijeh chun insung mite ho, tua dan thupeh chu ivet uva, hiche jouva idoh u chu Jesu Christa chu abonchan geiya tahsante itahsan uva, ama mina chonset suhbeina baptisma ichan uva le chu chonphatna ahin, hiche chu dan thuchaina ahi ti chu eikom u le eiseipeh u ahi ti chu imudoh thei uvin. Tun lampi lui athum channa lut kit u hitin. Genesis bung 6-na chang 1 a kona chu ivet le, Nova kong sui lim, Nova kong sui umchan dan ho imu uvin. Pakai Pathen in vannoi leiset mihem asem toh kisih ta. Ipi jeh inem ama ngaidan jeng, ama ngaidan jenga kal ason tah jeh u le, ama ngaidan jenga hinkho aman tah jeh uvin, kinokhumna, jonthan hoi guchat lachat, adim adim gam ahitai. Hijeh chun van Pathen in kisih tan. Ama dan thupeh boipi a koimacha aum talou jeh in, aboncha hin sumang ing kating ti chu Pathen lunggel a hung um ahitai. Noah koma chun asei tan, vannoi leiset, hunei a haithei jouse abona twikhanglen kaletsah a, twisang kaletsah a katha gam ding ahitai. Nang le na inkote nakihinsona diuvin kong in nei kisuijin, ana ti tai. Hiche kong in nei chu aman adei dei a sui thei ahipoi. Ipi jeh inem, Timothy thot nina bung 2, chang 5 na chu vet na ahile, golsei kitetna jenga jong, khat to khat in goljona dingin kihabolna ma jeng jongle, dan ngaidol ta seh lou le kipaman lal lou khu ji poi ti ahi. Hibang chun Pakai Pathen in kong in nei huhhingna ding hijeng jongle aman adei dei asui ding anom pon. Ama ngaidan a asui ding anom pon. Pathen in ama ngaidan a kong asui ding anop jeh chun, athing gopher thing hiding ahin ti tan. Nangin anop nop songko thing ho pou, vongchom thing ho pou, asui nop nop nasui thei lou ding tina hi chu. Nangin nangma ngaidan a huhhingna ding chu nabol thei lou ding ahi tina hi chu. Gopher thing chu ana tah tah jongle avangset himai a, ana don tah le vangphat himai a, abol ding chu gopher thing ahi. Adung lang tong 300 hiding, avai lang tong 50 hiding, atun asan lang tong 30 hiding. Measurement jong kipah tah a ana pe ahi Pakai Pathen in. Hiche chu Noah hin ipi angaito tadem o, ti hi kaga nung gel ta. Pakai Pathen in hiche thulung loupi tah keima eimusah ni a jong chun kalunggel alamdang na lom lom e o. Nagaland a kaum lai ahi. Hiche thulung loupi tah amanchah ho, pastor ho a kona thu kisei ho a kon chun kana ngai, kana ngai na hile hiche thugil loupi tah kahin mudoh ni chun kalunggel hi amui vung vung jeng, leiset pumpi abonchan lunghelnan kanei ta. Kalung ahelna lom lom e o, vannoi leiset pumpi kaga ngaito. Hiche thulung loupi tah hin peh ni chun Pakai Pathen in kalungsunga ana hin toh ni chun kachonchan ho jouse hung kilang ta. Kachonchan kakhanchan ho jouse hung kilang ta, khat na khat chu kadei aumpoi. Ken bon kadei lou chu Pathen in iti dei ding ham. Ka insung mi kahin mu kit tan, ka insung mite chalo dan, kihei dan, aneh adon dan ho le akhosah dan ho jouse chu khatcha kadei aumpoi. Chuti ahile, Pakai in iti dei ham, ken bon kadei lou chu. Lunggel kisa lunggim lheh jeng ta. Ka lunggel hi akikhai abang jeng tan ahi. Hibang chun Noah jong hi tichun um inte ti hi katahsan hi chu kaga nungkhon in ahile. Adung tong 300 avai tong 50 chu kachanga iti jong kajo ding ham o, ati masat pen ding katahsan. Hiche jeh chun ka inkoten eisuihu lou ule. Ka inkoten eisuihu na ding uva chu amasapen a, Pathen in thu eipeh a katui bang bang a hi kajinu hi katuisah masat angai ati chu ageldoh tei ding ahi. Kagel dan in jan a lupna lhon hihen lang, atouna lhon a bu neh pet lhon hihen lang, ipi abol pet lhon hijeng jongle, vannoi leiset hi Pakai Pathen in asuhmang ding ahitan, nang le kei le insung mite eingailut jeh uvin thuguh eipeuvin kong in neisui ding. Hiche isui uva ahile eiho vang chu vannoi leiset pumpi abonchan tui in losoh ta jongle eiho insung kihuhdoh diu ahi. ati ding, ajinu koma hi, tui tah bu neh tui don, an neh tui don ding jong helou khoma hi houlim ji ding ahi ti katahsan ahi. Hiche chun ajinu hi ahin thunun tai tiu te. Ajinu toh lungkhat thakhat in Pathen thupeh chu ahin jom lhon tan. Keng khat in ading lhon tan, ngatna kibang in, tuina kibang in, tuilouna jong kibang. Hiti chun amani lungkhat thakhat ahi lhon pat achate ho jouse ahin control lhon le, amau insung chu kitup chet jeng tan ahi. Hiche lai chun akicheng uvin, akichensah uvin, ati golnop abol uvin. Kaga gel maimai dan, abung achang um ta hih jongle, sound system ima ho jong mang uvin tin, la ngei kidang dang ho jong sa uvin tin, an neh tui don tui tahtah le kidang tahtah ho jong ne uvin tin, don uvin tin, don thei dang dang, ju le sa tui tui ho jong chu ne uvin tin, tahsa nopsahna jouse subukim ding chun kimangcha uvin tin ti hi kagel ahi. Hiche bang sile vannoi leiset mihem ho thom gin, kipana thom gin, nopsahna thom gin chu Noah te chun ajah lou u ahipoi, ahivangin Noah te nupan achate control ne lhon dan dan chu khatvei cha jong ache pouvin ahi. Chuche sang chun thinglhang lam joh chun akong suina lang uva chun niseh in akijot jiuvin a, kalungmit lha hin kaga mu ji. Achate hi amasapen in chesah lhon tin, aban anu vin kong vang lentah khat a suna ne diu buchun mechun ipi ipi gamtin pon tin, amasa anung pen tah uva hin Noah in neipa hin chempong thangchou, mi neo chem lentah khat hi put in tin, akong suinau mun alhun lam u jong helou leu hin thulhung chu sei jiuvin tin, ti chu kagel dan ahi. Ahile, asui, asui, asui jiuvin, Pathen thuthem ho chun, kum 100 le kum 20 asui jiuve, ati ahi. Kum 100 le kum 20 achate control lhon ahi, kitup chet a. Tulai hin ilou va hin, insung mite, map ni khat, thokitna ni loupi tah Pakai, hapta khat sunga khatvei seh seh bou thokitna ni imu ahi. Hichea houin kai dinga jong khun khatvei seh seh, jingkah khat le le houin kitup chetna, insung mite kim chetna kaisah dingin jong control jou lou a kium nalai jin ahi. Noah te nupan vang achate Pathen thupeh a chun kum 100 le kum 20 a control lhon in ahi. Vannoi mite thanopna lama chun asol lhon pon. Vannoi mite kipana lama chun asol lhon pon ahi. Hahsa lheh hen lang, nom hih beh hen lang, gilkel dangchah thoh ding hijongle Pathen thulhung lam joh chun a control lhon in, apui lhon in, achepi lhon in ahi. Hiti chun kum 100 le kum 20 asui chai phat uvin tiu te Pathen in ahin ve ta. Athing chu aga vet le ama sei toh kibang ta. Adung lang avet le ama sei toh kibang tan, avai lang ate jong le ama sei measurement toh kibang ta. Atun lang ate jong le ama sei bang bang measurement chu dih soh kei gam ta. Hiche phat chun vo Noah, na insung mite kong sunga chun puilut in lang. Ganhing jong aboh a kon jat sagi, atheng a kon jat sagi puilut in. Vannoi leiset a keiman go kajuhsah pan ding ahitai, ati ta. Hiche chun Noah le ganhing ho jouse alut gam tauvin. Hiche chun van Pathen in kot akhah ta. Hiche chun vannoi leiset hin go hung ju pan ta. Chunglam a tuina ho jouse Pakai Pathen in ahin hong tan ahile go hung ju ta. Ni 40 le jan 40 hiche leiset hin go aju tan ahi. Vannoi leiset hin tui chu hung kikhangdoh pan tan ahile kong in nei jong chu hung kikhangdoh pan tan. Hiche ni chun mi ho chu ahung uvin, vo Noah, kot eihon in, ahung ti. Na phung na chang kahi lou ham ati le, Abraham son ahi jeh chun, Christa ahi tah jeh a chu Abraham son ahi. Abraham son ahi tah jeh chun phung le chang chu adalhah sa ana hi tan, aboipi tapon. Na inko, na phung na chang kahi lou ham ahung ti jongle, a inkote sanga jong chu Pakai ana ngailut jeh a, athupeh ana jui ahi ta. O, in aneh khom a, in adon khom hilou ham ati jongle gam leiset chu ana dalhah sa ahi tai. Hijeh chun Pakai Pathen in kot akhah ahi jeh chun aman hong nom jongle hong thei deh tapon. Hijeh chun vannoi leiset pumpi chu abonchan tui hung len ta. Mihem ho chun amaho ngaidan vang chu apai deh hih lai uvin. Twisang hung len a le lhangsang sang adel u. Lhangsang khu kidel le huhhing kichang ding ham ti chu amaho ngaidan ahi. Amavang Pathen thupeh chu le vannoi leiset tui a kasuhmang ding ahi ati jeh chun, mol le lhang ho jong doh lou ding ahi tina ahi chu. Molsang sang adel uvin, molsang a chun akitit lel lul jeng tauvin. Twisang hung khantou cheh cheh, hung khantou cheh cheh, lama ho akicha cheh cheh, akicha cheh cheh. Noah ten vang, twi halet chan chun, mol le lhang le thing le songkong kitana ding alhom cheh cheh jeh chun, akipah cheh, akipah cheh, nom asa cheh, nom asa cheh. Hibang chun insung mite ho tu khanga jong, vannoi leiset chonsetna thu hi aboncha keiya Pakai hungna ding anai phatna twi khanglen, hung len pan kit ahitai, tunia hi. Hijeh chun mihem ho ama ngaidan dan a kihuhdoh dingin, dan kisem intin, achihnan, anei agouvin dan kisem jongle, Pakai Pathen in vannoi leiset chu suhmang thotho ding ahi. Christian hi ho le dihtah a hel a lungkhel a, amina sunggil cheptanna ana nei ho le, Lhagao Theng kaihoi a ana um hon vang, tu phat nununga thil umchan ho jouse abonchan hethem soh kei jin, lungdonna le hesohna ana mang pon ahi. Nom asa cheh cheh joh e, ijeh inem Pakai hungna dinga melchihna ho ahi ti chu ahet ahi. Noah kong sunga chun nomsa tah in Noah insung mite le ganhing ho chu aum tau. Saju sakhi, kei ahsi ho le, loi le bong ho, saju sakhi, kelngoi ho jong akol khom gam tauvin, akiducha to jong aum pouve. Humpin sa ho jong chu adu talou ahi, ajeh chu chang, alungsung uva chamnan vaihom tah jeh in akiducha, akipet to, akithat to aum tapouvin ahi. Uicha le kelcha jong chu iheuvin kitoh lou dan chu. Uicha le kelcha jong chu kicham del in aum lhon ta. Gul le mihem jong ihetsau hi chu. Eden a Evi sun chilhah ho le gul kikah a kidouna um ding chu Pathen in ana seisa ahi. Gul in numeinu chilhah amu le achuh teitei ding. Numeinu chilhah in gul amu le luchang asuhchip teitei dinga thupeh um ahi ta chu. Ahivangin kong in nei sunga chun kitoh del in aum ta. Ka ngaito le lunghel um kasa na lom lom e. Van Pathen leiset mihem a huhdoh dinga hung pen ni chun, lou java tol lhanga gei kelngoi ching ho lah chun, chunglam a konin van miten la hin sauvin, chungnungpen a Pathen loupi hen, lei chunga lunglhaina mi ho lah cham leng hen. O, hiche kong in nei kisui chu Pakai Pathen measurement dungjuia kisui, Pathen thupeh dungjuia kisui kong in nei ahi jeh chun, Pakai alung alhai tah jeh in, asunga ganhing phalou tahtah le adihlou tahtah ho jong abon a adih a, abonchauva chunga chu chamnan vaihom ahitai. Hijeh chun insung mite ho tunia i insung hi Pathen dan thupeh dungjuia insunga isem nauvem? Chamna um nam, chamna umlou le Pathen measurement dihlou ahinte, i insung uva hi. Chuteng le houbung sung ve kit temu hite, houbung sung uva chamna um nam? Chamna umlou ngeingei le, Pakai Pathen in a measurement eipeh dungjui uva houbung isui u hi dihlou ahinte. I nampi sung u ve kit u hite. I nampi sung uva chamna um nam, aumlou ngeingei le Pathen lunglhai louna mite chu ihi diu ahi, Pathen kigel pha kit u hite. Hiti chu ahin, Noah kong sui lampi lui athum channa imu chu. Hiche a ingaidan hung umdoh chu ahile, chutia chamna in ichung uva vaihomna ding ahi a, vannoi leiset chonset toh tekah twikhanglen a kona huhhing ichanna diu ahile, eihon jong kong in nei sui taute, isui uva pha hilou ham ti chu lunggel ngaidan a thil peng thei ahi. Ahivangin la, tiu hite. Ahivangin Genesis bung 9-na chang 11-na lam chu ivet ahile, van Pathen in mihem suhmangna dinga twisang kaletsah kit talou ding ahi ti chu imu uvin ahi. Chamna in vai ichung uva ahomna ding hihen lang, chuteng le vannoi leiset chonsetna a kona huhhinga iumna diu hijeng jongle kong in nei chu tunin isui thei tapouve. Ajeh chu Pakai Pathen in ana seisa, mihem ho le hunei a haithei jouse le leiset suhmangna dinga twisang kaletsah kit talou ding ahi atia lhagui ana tun a melchihna ana koisa ahitai. Chuti ahijeh chun eini hin huhhingna ding le chamna ding hijeng jongle tunia isui teitei a hui koma ikitol da ham a twi um ta ding aumlou chu. Chuti ahile iti diu hitam ti chu ilunggel uva hung kilang ta. Hiche jeh chun Noah kong sui chu deium ten jeng ahi. Hiche kong in nei sunga chu ium ahile, chamnan ibonchauva lungsunga na atoh ding, leiset chonsetna a kona huhhinga ium diu thanom um behseh jeng. Amavang hiche chu la twisang alet talou ding le kong chu apanna um talou in isui thei tapouve. Hiche jeh chun Pathen thu mun khat gave kit u hite, idoh ding dan u chu. First Peter bung 3na chang 20, 21na chu ivet le, hiche Jesu Christa mina baptisma ichan nau sunggil a chep itan nau hi Noah kong sui lima chu kibol ahi ati ahi. Noah kong sui lima chu kibol ahi. Chonsetna kona huhhinga i umna diu le ilah uva chamnan vai ahomna dinga Jesu Christa mina baptisma ichan uva sunggil chep itan u ahi ti chun eiseipeh u ahi ti chu imudoh thei uvin. Hiti ahi jeh chun, hiche kong sui lima kibol a hi ilunggel u ikicholdo sah uva, hiche a hin um pong kate, hiche lampi a chun che pong kate iti lou diu ahi ti chu Bible a imu u ahi. Hiche lai chu hiti chun ana um kit tale, akong in neisui chu measurement dihtah pi ahi ti ho chu ana sumil pou hite. Tun thulhung thah a lamlui ajona pen dingin ali channa sei tau hite. Thulhung thah iti uva kona chu ichan gei ham khat chu ihetdoh thei diu ahin. Thulhung thah kiti chu thulhung lui ahi tapoi tina chu imu uvin. Thulhung thah a lampi lui chu seijui ho, solchah ho natoh le athusei u le ana chan dan ho uva kona imu u ahi lamlui chu. Amasapen in Matthew bung 28 chang 19 chu vet le, vannoi leiset gamtina cheuvin lang tahsan ho seijui in gasem un, amaho chu Apa, Acha chule Lhagao Theng mina baptize gabol uve ati ahi. Hiche chu ahethei pouvin. Seijui solchah ho koma kisei ahi. Ahethei lou u ahi. Ahethei lou jeh chun bol jong ana bol pouvin ahi. Hiche chun Luke bung 24na chang 47na chun, Jerusalem a kipan chutin namtin jat jouse ama mina chonset suhbeina kihil lhang ding ahi. Hiche jong chu ipi kiseina ham ahepouvin, alo ji jong ahepouvin, ajui ji jong ahepouvin. Hiche chun abana chun Johan bung 14 chang 6na chun, keima lampi, thutah chule hinna chu kahi, ati kit e. Hiche jong chu ipi kiseina ham jong ahedoh deh pouvin. Ajo jona hin Solchah bung 1 chang 4na chun, Jerusalem dalha hih uvin, Pa thutep keiya kona najah u chu ngah jing uvin. Jerusalem chu dalha hih uvin, ngah jing uvin ati. Seijui ho le solchah ho chunga chu song hung kise ding ahi jeh chun, athupeh ho jouse chu seijui solchah ho a hung kipan ding ahi jeh chun, Jerusalem a hung kipan ding ahi jeh chun, Jerusalem chu dalha hih uvin, Pa thutep keiya kona najah u chu ngah jing uvin ati. Hijeh chun Jerusalem a chun angah tauvin, ahile lungkhat tah in atao khom tauvin, hiti chun angah tauvin ahile, Jerusalem a chun AD 33 a chun Pentecost ni chu ahung lhung tan, Lhagao Theng achung uva hung pansa tan. Lhagao Theng ahung chan phat un chun thil um jouse, thil umdan ho jouse chu ahe gam tauvin, Pa le Chapa le Lhagao Theng ahe tauvin, atahsan a baptize chang ahe tauvin. Chuteng le Jerusalem a kipan ding ahi ti jong ahedoh tauvin. Kei hi lampi, thutah chule hinna chu kahi ti pa jong chu ahedoh thei tauvin. Ajeh chu Lhagao in thutah lam jouse akaihoi u ahitai. Pa le Chapa le Lhagao Theng mina baptize gabol uvin ti chu amasapen in ahedoh tauvin. Pa chu koi ham ajon isei tauvin. Thu a ana um laiya chu Israel te ana lamkai ahi. Hiche thu a ana um vannoi leiset le asunga thil um ho jouse ana sempa, thil sempa chu Pa tia Matthew hin amin vo ahi. Thu chu Pa tia kimin vo ahi. Tahsa phei a hung pen phat chun Chapa akiti tai. Numei melpu le chanu kiti ding ahin, pasal mel aput jeh a chu Chapa kiti ahi. Pa, Chapa ahitai. Chule Lhagao Theng kiti chu ni thum jan thum leinoi a avui uvin, chujouvin ahung thoudoh tai. Ni 40 aseijui ho lah a alhah in, chujouvin akum in, chujouvin chunglam a akal tan, ahung kum kit in, ni 10 jouvin Pentecost ni ahung lhung tan, chu Lhagao Theng kiti ahi. Pa le Chapa le Lhagao Theng min a chun ati ahi. Ajon isei tauvin, Pa khang in jong huhhingna dingin min eikipe pouvin. Chapa khang chun huhhingna dingin min eikipe tauvin, Lhagao Theng khang a jong huhhingna ding min eikipe be chu um tapouvin ahi. Pa khang a chun min ijat ana um jongle huhhingpu kitina aumpoi ti isei tauvin. Chapa khang a chun Gabriel vantil Matthew bung 1 chang 21 na, amin chu huhhingpu sah dingin ahin sem tan. Jesu hi huhhingpu tina ahi. Lhagao Theng khang in jong huhhing channa dingin min akipe chom deh tapoi. Hiche chu Lhagao Theng hung chan phat uva, Pa le Chapa le Lhagao Theng min chu ipi ham ti ahin het phat uvin. Pa le Chapa le Lhagao Theng min Jesu a chun Pentecost ni a baptisma ahin bol tan, Solchah bung 2 chang 38 na Peter in ahin bol tan. Hiche ni chun mi 3000 Pakai Jesu min in baptisma achang uvin, sunggil chep tan in achang tauvin ahi. Asunggil chep atan tauvin ahi ti chu imu u ahi. Mark bung 16 chang 16 na chun atahsan a baptize chang ajon isei tauvin, iti tahsan ding ham, iti baptize chan ding ham, abonchan isei tauvin. Jerusalem a hung kipan ding ahi ati kit in, Jerusalem chu ahung aumnau chu ahitai. Jerusalem chu aumnau ahitan, chutin ajon isimdoh tauvin. Isaiah bung 1 na chang 27 na chun, thu adih a hung kitan teng le Zion themchang hintin, asunga cheng adih a lungkhel te chu kilhatdoh diu ahi ti isei tauvin. Zion kiti chu Jerusalem kiseina ahin, ama chu themchang ding ahi. Thu adih a hung kitan teng le, ati ahi. Vannoi leiset hin sakho hung kipatna chu Babylon ahin, chuteng le AD 325 hung kipan Nicaea khopi a chun Pa le Chapa le Lhagao Theng a baptize chan chu ahin pandoh tauvin. Nicaea khopi le Babylon chu sakho hung kipatna gelgel ahi lhonin, chuteng le Zion, Jerusalem itiu hitoh sakho hung kipatna chu ahi. Mun thuma sakho hung kipan ahin, ahijeng vangin la themchang dinga Bible a imu chu Zion, Jerusalem bou hi ahi. Asunga chengte atin, tunin nang le kei asunga ikacheng pon. Ahivang le hiche Jerusalem kho sunga kona hung kiphong Pathen dan thupeh tonsot gam lhun theina dinga dan thu eikipe pau chu ajui jouse hi Jerusalem sunga cheng ihiuve tuni hin. Babylon kho sunga cheng adih a lungkhel te atipon. Nicaea khopi sunga cheng adih a lungkhel te atipon. Zion sunga ana chengte le adih a lungkhel te chu kilhatdoh diu ahi ti. Hallelujah. Hiti chu ahi, thulhung thah a imu dan u chu. Hiti hijeh chun insung mite ho ajona dingin Galatia bung 1 chang 8 na chun ajon isim tau. Solchah Paul in keihon kahung hil u kipana thupha hilouva, thupha chom dang beh hung hil a um ahile, keiho hiuving lang, vana vantil ho lah a khat hijongle sapset chang hen ati chu. Seijui solchah ho songset chunga kisadoh ahi jeh u chun, amaho bol bang ibol lou uva, amaho sei bang isei lou uva, amaho chan bang hi ichan lou uva ahile, sapset ichan diu ahi, ti chu imu u ahi. Hiti hijeh chun hichea kihahsel sa thil hi guilhung ding ahi. Guilhung teitei ding ahi ti chu imu tauvin, ajeh chu dan thupeh ho lah a cheptan jong chu sunggil cheptanna a khel ahitai ti seijui hon ahechen uvin, Lhagao Theng achan phat uvin ahechen tau. Dan thu som jong chu Pakai Jesu Christa a kichai ahi ti chu seijui solchah hon ana hetauvin abonchan. Chuteng le Noah kong sui jeng jong hi, chuche lima kibol chu Pakai Jesu Christa ama mina baptisma chan hi ahi ti chu ahetauvin. Abona dan thu ana pepa, hiche dan thu ana pehpeh laiya koimachan ana jui theilou, ajo jona ama chu mihem a hung ahin, ama hi dan thu jouse chu kigom khom soh keiya, dan thu chaina ahi ti chu seijui solchah hon ana het u ahi. Hijeh chun insung mite ho, aphat lai chun kong sui hihen lang, cheptan hihen lang, dan thupeh hijongle ana dih lheh jongle, tunia hi dih thei talou ahi. Ningkum calendar chu aphat lai ningkum a chu adih adih ahin, tukum a dinga athah soh athah chu la. Ningkum calendar kitah tah jongle, koimachan vo, nangpa, hiche natah adih tapoi, hung ti hih nante. Ahivanga ken kakihet ding chu, ningkum calendar a toh, tukum a calendar kibang talou ahin. Hiche kanit ngeingei le mite toh kakalson dan kibang lou ding. Mite toh ka holiday man dan ho kibang talou ding. School lang hen lang, bank lang hen lang, hoilang hijongle holiday kiman dan ho jong dih talou ding. Ka Good Friday man dan le ka Christmas man dan jong kibang gam talou ding ahi ti chu kei hin kakihet ngai ahi. Chuteng le nina chun insung mite ho, cheptan kiti chu akhang akhang a dinga Pakai Pathen in ana pe ahi jeh chun suhmang thei ahipon, suhmang hilouna dinga chu sunggil cheptan a kikhel ahi ti chu ihetauvin. Chuteng le cheptan lou chu Pathen nam deilhen ahithei poi ti iheuvin. Cheptan lou chu Pathen nam mite le Pathen toh kitepna neilou nam mite ahi kha ding. Chuteng le David in ana sei chu gamsa toh tekah ahi, cheptan lou chu. Chutia cheptan chu sunggil cheptan a kikhel a Jesu Christa mina baptisma chan a kikhel ta ahile, tunia sunggil cheptan a Pakai Jesu Christa mina baptisma chang lou chu David um lai hihen lang le gamsa toh tekah thotho kit ding ahi ti jong het thei ahi. Hiti hijeh chun insung mite a ipi chu hihen lang jong le, lampi lui ho chu veuvin lang, chuteng le dong uvin. Hichea chu lampi nom khat toh um ahile, hichea chu nalungthim u kicholdo sah uvin lang. Ama vang hiche lampi chu jui ponge, hiche lampi chun um ponge ti dauvin ati ahi. Chuteng le nina isim u chu Isaiah bung 1-na chang 27 a, thu adia hung kitan teng le Zion themchang inte. Asunga cheng adia lungkhel te kihuhdoh diu, kilhatdoh diu ahi ati. Hijeh chun insung mite ho tuni hin, o, sunggil cheptan ho, ahilouleh Pakai Jesu mina baptisma chang ho, adia lung nakhel nauvem, adia lung ikhel u hinai mo, achuti louleh kilhatdoh jou deh lou diu, ikihuhdoh jou deh lou diu ahi. Hiche sunggil a chep natan masang le, Pakai Jesu Christa nakivon masanga naneh ho chu, nakivon jouva jong naneh teitei nalai jem. Hiche Jesu Christa mina sunggil chep natan masanga nalunggel ho chu, paimang louva tunia jong nanei jing nalai jem. Sum ngailutna nanei jing nalai jem, jonthanhoi lungchung naput jing nalai jem, guchat naput jing nalai jem, mi seisetna lung naput jing nalai jem, naput jing nalai le, adia lungkhel nahi loupi chu le em, itin ikilhatdoh ding ham. Thu adia hung kitan teng le Zion themchang intin, Jerusalem themchang intin, asunga cheng, asunga kona thu hung kilhangsam, ana jou, ana ja ho jouse, adia lungkhel te, nalung hei jouvin ti chu lungkhel kiseina hi chu la. Adia lungkhel te chu kilhatdoh diu ahi ati hi chu. Hijeh chun o, titah a lungkhel te bou kilhatdoh ding ahi jeh chun. Anu ham apa ham jeh a baptisma chang maimai, ajinu jeh ham khat a chang maimai le, seijui solchah pastor tup man maimai a baptize chang, Bible school a che nom man a chang ho chu ahom pon ahi. Hijeh chun insung mite ho Pakai Pathen in adeitah a hinna diuvin, Eden a kona ihin kipohdoh u leiset jem chu abona isutlhapna diuva Pakai Jesu mina lungkhel tahtah baptisma ichan nau hi huhhing ichanna diu ahi ti chu isei thei chan u hihen lang. Tuphat na dinga isei ho lah chun seikhel jong um intin, chu jouse chu Pakai Pathen in eilah mangpeh u hen lang, chule isei khah ho Pathen thu toh kitoh ho jouse chu, tonsot gam ilhun thei ngeina diuvin ichan chungse uva athuneipa Pakaiyin phatthei eiboh peh tauhen.